Camera ar y stad. Dod ydyn y mag yn dael. Chwyr me cesh simply, cyn play y fi agata, leis yn aira planola, te hiachta, gos rial ta saitiwl. Mae dyna reitio yn flansio. Ni ragor twy'n ceshin. So beidig y fe tar rol am cefyd crynw fi agad. Leis yn aira planola, te hiachta, agos rial ta saitiwl. Mae dyna reitio yn crahalach náisiúnta planola. Agus ag éirí a sin an bhfuil tú sásta leis an méid atá go aimimení go na Ghaeltacht sa dréacht phlean atá fáiltethe. Mar níl scríofaí ann ach facilitate fostering and protecting the Irish language, particularly within Gaeltacht regions. Níl éon rud ráite faoi cin bealach nó cin chorchuige bheith ann ó thaobh pleanálaige leis an Gaeltacht a chosint. So céfid cruinniú a bhí agad leis an aire leis an gáiste ar phlé. Gur maigad dar Bama Joáin. Okay, gur maigad to play agam I gcónaí leis an aire freagras an plán seo agus mar atá agad bhí struchtúr ormúil istíos mar an tchéan mar hampla an prósís plán na teanga an strateis bhí a bliain agus frídin rinne idethes policy idethes agus cumaigh sin to plan Dulga sem mé armste trá a hústan ar is féidir to plan agam agus agin istíos a rin fruide an tóchaí maidir leis an teanga maidir leis an posta úr a chruthí nó posta úr óbráime agus sin an plán agus tís planílan plán créatha críithne fi láthair agus beidir go bheith go raibh couple of smúinte a golistí mar hampla go dtí an trí lá mí saoin agus trí lá agus tá crunne tá play agam I gcónaí leis an ara freagra as an plán agus bhí chuid mór crunne agam sa fásta agus cumaigh lei sin tá chuid mór infrastructure de dhí go dtí an cantar in na Gaeltacht fásta na daine géir na daine gáil go dtí ó bailithe clia go dtí na Gaillimh nó daine na chúis nó go dtí na cantara I go dóir fásta agus tá na baile na príomhheala de dhí tá fitte fúte idir an infrastructure agus a géirí na daine gáil go dtí na cantara na Gaeltacht fásta mar hampla na cólachtaí fásta a géirí cólachtaí úr fásta. Ar ó céimh ní féidir lam sa brú beag chu ar ceisna raga. Chéad trúige. Maidir am áire pléham with boire stratéisica Gaeltachta or tróna maireach. A idir a dáilín a bhéidir rálam an é sin tara a nid a gháil ila gháilach a dúirtú bhí agad leis an aire plánála. Cháilíne, tebi, gansbroch. Agus a bhéidir rálam an nearna tosa nó do rion ainacht efagúil. Maidir le cuasaí plánála agus an Ghaeltacht sa tóchaí, chuig an aire plánála. Mar is óldait tá soláthar faoi le sta heachtaí plánála thug muid isteach leis an Gaeilge a chosann sa Ghaeltacht. Mar is óldait tá brú faoi le mar hampla ar Ghaeltacht na Gaillimh an Canas Láidir sa tír ó ás chathair na Gaillimh. Rud a bhfuil si bhí géirí dlús a chur leis. Aire a bhreagró tú an cheist.